Hurraa , hurraa , hurraa , Raivo , sul on täna juubel , ma olen sulle väga rõõmus . kui jaa vastab , ometi on ka üks inimene , kes on minust aastakese vanem , vähemalt niigi . muidu kogu aeg minule tuletatakse meelde minu iga , aga minu iga ja ka sinu iga on rikkus , meil on mida meenutada . jaa , me näeme 10 aastat nooremad välja , ma nägin su pilte , aga spordipäev tuleb kasuks pühapäeva hommikul . täna spordipäev , see on tore päev , sandas võistelda , ennast tõestada . käes on karikad , kaelas medali , keha higine , kurk on jaanune . käes on karikad , kaelas medali , keha higine , kurk on jaanune . palju õnne , Raivo , soovin mina ja naab .